Putih ya? Pare. Putih lagi. Tuh dia pasar ini. Ini kalau acceleration kalau nggak naik bikin malu. Ya, Bang. 8.000 Pak ini. Setengah tadi 5.000. Yelep naik. Wih, besar. Wuhu, 2 ekor oh. Apollo kan nih? Iya. Putih. 2 ekor oh. Dia berat jangan nanti ngelawan Aduh, kasih anu sedikit. Jangan kau terlampau anu. Nanti pandai menekan itu. Bahaya tuh pandai menekan itu. Gampangnya pecarip. GT kan lagi GT? Lagi. GT lagi. Tuh dia. Dapat dulu. Naik dulu, kasih naik. Itu dia. Ini dia pemancing Dokter Nasib. Nasib dia hari ini. GT. GT. Sama size oh. GT. Cepat. Cepat mancing mania, mantap bilang.